Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Таиз арысен улонэ пыӵаны кутскиз кун но муниципал кулэяськонъёсты быдэстон понна вузъёсты, ужъёсты но юрттӥськетэз контракт амалэн басьтон сярысь выль федерал кат. Азьвылэз сярысь со ужпум шоры паськытгес но мургес учке. Экономикая министерство выль катэз туж умой пумитаз. Нош монополиосын нюръяськонъя ёзэз солы пумит вал, пусйиз элькунъя управленилэн кивалтӥсез Михаил Маренников. Озьы ке но, куд-ог люкетъёсызъя экономистъёсын соглаш. Выль катъя заказчикъёс куинь арлы азьпал кулэяськонъёссэс шараяны кулэ луозы. Со ужбергатӥсьёслы асьсэлэсь азинскон стратегизэс кылдытыны луонлык сётоз. Выль катлэн эшшо одӥг умой палыз — тупанкылъёсты кулэезъя быдэстӥсьтэмъёслэн реестразы юридик огазеяськонъёсты сяна пыртозы кылдытӥсез, учредителез, кивалтӥсез, бухгалтерез. Озьы соос выль огазеяськон кылдытыса конкурсъёсы выльысен пыриськыны уз быгатэ ни. Кызьы шӧдӥськозы воштӥськонъёс улонын, адӟом ар ужаса, вераз кивалтӥсь. СМС пыр вуись ивортонъёс пумысен 64 ӝожтӥськонъёсты эскеро али монополиосын нюръяськонъя ёзэслэн элькунъя управленияз. 29-эз со пӧлысь таяз арын сётэмын ни. Реклама сярысь катэз тӥян учыръёсъя 20 ужъёс ӝутэмын. Соосты эскерыны капчи ик ӧвӧл, нырысь ик ивортон келясез пусъён ласянь. Куд-ог учырын янгышен лыдъяське ачиз герӟетъя оператор. Кулэтэм ивортонъёс медаз вуэ шуыса, адямилы аслыз сак луоно. Вузкаронниын дисконт карта басьтыку, банкъёсын счёт усьтыку яке карта курыку асьмеды ужкагаз улэ гожтӥськыны куро. Отын пичи букваосын гожтэмын луэ реклама лэзён сярысь. Адями ужкагазэ телефон номерзэ гожтэ но киньюртэмзэ пуктэ ке, озьыен ивортонъёс басьтыны соглаш луэ. Нош киньюртэмзэ ӧз кельтылы ке, нош ивортонъёс вуо вузкаронние яке банке куриськон гожтоно. Собере но ӧз чалмы ке, телефон экранысь снимок лэсьтыса но герӟетъя операторлэсь жингыртӥсьёслэн номеръёсынызы списокез басьтыса, управление ӝожтӥськон сётыны кулэ. Россилэн мерлыко палатаяз табере Удмуртилэн аслаз адямиез луоз. Элькунмылэсь тунсыкъяськонъёссэ сюлмаськытӥсь ужпумъёссэ эскероз Ижкарысь кунэм академилэн ректорез Николай Стрелков. Сыӵе пуктэт кутэмын туннэ Удмуртиысь мер палаталэн кенешоназ. Эскеремын мукет но юанъёс. Дышетон сярысь катлэсь быдэсъяськемзэ ялан эскероно. Кун Кенешлы сыӵе дэмланзэ шараязы элькунысь мерлыко палаталэн дышетонъя, тодосъя, лулчеберетъя но таза улонъя ӧрилэн ёзчиосыз. Ӧнерчиос пусъё, Удмуртиын анай кылъёсты дышетыны паськыт луонлыкъёс вань, но со дыре ик та ӧръя ужась школаослэн пиналъёслэн лыдзы кулэсме. Анай кылъёсты дышетонэн герӟаськем югдурез тупатон вылысь ӵектон-дэмланъёсын пӧртэм ужъюртъёсы вазиськемын. Вузъёслы, кылсярысь, азьланьтыны анай кылъя дышетӥсьёсты дасяны, мер огазеяськонъёслы бадӟымгес саклык семьяын вордскем кылэз гажан мылкыд пыӵатонлы висъяны. Министерстволы анай кылъя дышетӥсьёслэсь тодон-валанъёссэс но быгатонлыкъёссэс узырмытонлы, выль ужан амалъёсты удысэ пыӵатыны. Нырысь ик дышетӥсь анализ лэсьтыны кулэ, кыӵе солэн кужмо палъёсыз вань, но кыӵе солэн ляб палъёсыз. Анализ лэсьтыса, со утчаны кутске аслыз ресурсъёс. Сыӵе ресурсъёс луыны быгато квалификациез будэтонъя курсъёс, со луыны быгато стажировкаос, конференциосы пыриськон, конкурсъёсы пыриськон. Евразия калыккуспо форум радын туннэ школаын дышетскисьёс пӧлын конференция ортчиз. Ижкарысь гуманитария но инженерия технологиосъя КАМ институтэ пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь пиналъёс люкаськылӥзы. Нылпиослэн наука удысын ужъёсынызы тодматскиз Юргис Алексеев. Татьяна Чашкина Сьӧлта ёросысь Югдон школаын дышетске. Эшеныз Елена Шиляеваен ӵош соос ыргон купорослэсь пырыоссэ будэтонэз эскеризы. Ужзы синмаськымон пӧрмиз. Мыным кельше таӵе ужъёсын вырыны, малы ке шуоно, сомында выльзэ тодӥськод. Уждэ лэсьтон понна кӧня книга лыдӟоно луэ. Та пырыос куинь толэзь куспын будэтэмын. Ужзэс азьланьтӥзы ке, емышъёсыз эшшо но тунсыкоесь луозы. Туж шумпотӥсько, что пиналъёсы исследовательской ужын ужало шуыса. И шумпотӥсько, что татчы научно-практической конференцие лыктӥзы. И туж малпасько, что та конференция бӧрсьы соослэн эшшо но умой ужамзы потоз, эшшо но больше исследовательской уже пыриськозы. Нош таосыз Ижкарысь школаын дышетскисьёс, соослы тунсыко потӥзы толйыны кылем луд чӧжъёс. Нылъёс калык пӧлын юалляськонъёс ортчытӥзы, ӧнерчиосын пумиськылӥзы, чӧжъёсты сюдонъя куронъёсын тодматскизы. Озьы ик Иж шурысь вулэсь ӟечлыксэ эскеризы. Евразия калыккуспо форум радын школаын дышетскисьёс пӧлын конференция нырысьсэ радъяськиз. Таӵе ужлэн пайдалыкез пусйымон, шуо ӧнерчиос. Со пиналъёслы азьлане сюрес усьтэ. Аслэсьтыд валандэ, мылкыддэ вераны тоже ведь быгатоно. Со ведь первый мынӥськод, вераськод ке, дак уг но пӧрмы. Пӧрме луоз, если кӧня ке опыт ке басьтӥськод, это ог пол, кык пол, куинь пол мынӥськод. А ми соосты школаысен кутским ке басьтыны со движение, соос институтэ пырем беразы уже готовый луозы ини, дась луозы ини. Нылпиослэн вань ужъёссы тунсыкоесь пӧрмиллям. Но экспертъёс тужгес но устооссэ быръизы. Соос оштолэзе Евразия форумлэн Екатеринбургын ортчоно конференцияз пыриськозы. Отын но удалтӥз ке, Казахстанэ мынозы. Юргис Алексеев, Артём Пушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кырӟанъёслы пӧрмем кылбуръёс, серемес но со дыре ик улонэз валаны дышетӥсь веросъёс, мур пуштросо докладъёс чузъяськизы Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы школаын. Отын Василий Широбоковлы сӥзем конференция ортчиз. Тодмо писателез буре вайыны ӵош ужам эшъёсыз, чыжы-выжыосыз, творчествозэ гажась адямиос люкаськизы. Самой тунсыкоез та сэрегын, мон малпасько, ас киыныз гожтэм чуръёс. Василий Широбоковез Мукшы гуртын пичиез но, бадӟымез но тодэ. Туэ солы 95 арес тырмысал. Солы сӥзьыса школа музейын ужасьёс нимысьтыз адӟытон дасязы. Татын солэн нырысетӥ гожъямъёсыз, семьяеныз туспуктэмъёсыз, книгаосыз. Дышетонлы писатель котьку бадӟым саклык висъяз, вордскем кылыз понна висиз. Василий Широбоков шуэм, пе: малы ӟуч пиналъёслэн вань хрестоматизы, малы милям удмурт пиналъёсмылэн ӧвӧл сыӵе тунсыко хрестоматизы. И со пӧртэм писательёслэсь кылбуръёссэс, веросъёссэс, выжыкылъёссэс люкаса поттэ сое. Со книга пурысялэсь гинэ, но пуштросэз солэн макем мур. Паровоз кыске ӝужтэ, чук-чук, чук-чук, буч-буч-буч. Табере хрестоматиысь кылбуръёс, веросъёс адямиослэн улоназы пыризы. Василий Широбоковлэн гожтэм чуръёсыз кырӟанъёслы пӧрмизы. Ужрадын вераськизы Василий Широбоковлэн литературае но журналистикае кельтэм пытьыез сярысь но. Тодэ ваёнъёссэс ӵош ужась эшъёсыз шараязы. Василий Григорьевич со гыре вал вань произведениосты. «Лудӟи шур дурын» но, «Лямин но шудбур поннаез» но, ваньмыз со солэн кипыжтӥз потэмын. Собере журнал «Молот», кудаз со ужаз, редакциын со ужаз, со потэ вал котькуд чурез Василий Григорьевичлэн сюлэм пыртӥз но, кипыжтӥз но. Конференцие трос егит исследовательёс, школаын дышетскисьёс но пыриськизы. Уж куать секциосъя радъямын вал. Садикысь нылпиос писательлэсь чеберлыко кылзэ сценка пыр возьматӥзы. Улосчизэс сӥлы карыса, Мукшы школаын буре ваён пул усьтӥзы. Со милям землякмы, мон туж яратыса лыдӟисько солэсь произведениоссэ, туж синмаськисько пичи дырысеным солэн кылызлы. Соин ик школаямы нуисько литературно-творческой кружок, Василий Широбоковлэн гожъяськон кылыз медаз таин йылпумъяськы шуыса. Будӥсь нылпиосмы мед быгатозы валаны со чеберлыкез. Надежда Николаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы: «Мынам Удмуртие» телеканалын воштӥськоз программаослэн эфире потон дырзы. Выль сямен ужаны кутском 1-тӥ южтолэзьысен. Кылсярысь, иворъёсын тодматскыны табере быгатоды 18 час 30 минутэ. Тазьы ик иворъёс бере асьмелэн нуналлы быдэ мынозы авторской программаосмы, соослэн потон дырзы озьы ик кылемын, шуомы, «Мон егит» потэ ке вал четвергъёсы, со озьы ик четвергъёсы потылоз, «Чечым» средаосы, арнялэн берпуметӥ ужан нуналаз «Малы ке шуоно» программа, «Шудон корка» озьы ик потылоз. Нош ӵукна иворъёсын адӟытон эфире потоз 7 час но 30 минутэ. Бӧрысь та каналмес азьланьтозы удмурт программаос. Воштонъёс пыртэмын шутэтскон нуналъёсы но. Кылсярысь, «Светӥ дорын куноын» программалэн потон дырыз вал арнянунал, нош 1-тӥ южтолэзьысен «Светъёс» шумпоттозы учкисьёсты кӧснуналэ. Эфире потон дырыз 17 час но 20 минут. Та дырлы ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝытазе, тодмато выль дасям ивортонъёсынымы. Ӟеч луэ.